Tuai raban bansa enggau tuai komuniti KMKK ke dipilih ari pupu bansa gawa nyadi jembatan antara bala tuai upis enggau rakyat di renggat baruh. Menteri Pengangkut Sarawak Dato Sri Lee Kim Shin madah ke KMKK patut nentuka semua agenda pemansang enggau bantu ke disedia ke Perintah Sarawak ulih diberi terus ngagai rakyat. Ku iya bala tuai komuniti patut nemu penanggul enggau peminta rakyat ngambi ulih dikenatai ngagai perintah dengan upis enggau agensi ke bekaul. Ia bejaku bunyinya lebuh jadi ke pengawa nyuak ke sertifikat ciri tuai raban bansa enggau tuai komuniti KMKK Pelilih Miri kena hari 5. Berbanganya bisimpat iku KMKK bak Pelilih Miri yang kaum sikup pemanca udah nerima sertifikat ciri sida. Sama datai Sapit Menteri Dagang Temuai Sarawak Dato' Sebastian Ting Chiu Yu, Dato' Bandar Miri Adam Yii Siew Sang serta Pegari Pegawai Pelilih Miri Geraldine Jenely Doris.